Hola mi gente, aquí está mi mamá, mi papá. Me voy a dormir. Bueno, ahorita vengo. Ay, me está empujando mi papá. Ok, ahorita, mentira. A ver qué día vamos a ir en Huehue a comprar una cama. Bueno, a ver qué día vamos a comprar una cama para mí. Bueno, ¿sí o no? Entonces, como tenemos que comprar una cama, pero es un Capitán América. Es una cosa así, algo así. Rueda así, una pirata, algo así. Pero tenemos que traer una cosa. Una cosa de pirata allá en Huehue. ¿Ya la entendieron? ¿La escucharon? Pues ya tenemos que tirar una piñata a las 3 de la tarde. Como tenemos que tirar la piñata a las 3 de la tarde porque ya, como dijera, van a tirar la piñata a las 3 de la mañana. Va a tirar la piñata, bueno, ¿están seguros? Bueno. Entonces, como tenemos que traer unas piñatas, pero saber dónde vamos a traer, pero a ver si tiene tienda, porque como tenemos que saludar a la gente, miren, el Elmer y mi primo, el otro, miren que están subiendo, ¿saben por qué? Para que se diviertan ahí o todo lo que, si no, véngase aquí para disfrutar. Miren la tierra, vean la tierra de Aguacatán miren la tierra, así son la tierra de Church, miren. ¿Ya lo vieron? Hola. Miren, pueden también. Entonces, vamos a traer una piñata a las 3 de la mañana porque tenemos que traer para los niños, pues ya que ya van a comenzar el show, pues ya tiramos la piñata. ¿Saben por qué? ¿Saben por qué? Porque sí, hay que ayudar a todos los niños. Miren, al menos ya gané para los niños. Bueno, ¿quién quiere dulce? Le digo, ¿quién quiere dulce? Yo. Ay, sí, el otro, ahí sí. Venga, se fue, hombre. No, gracias. Nada más tomarle. ¿Ves? Él quería, pero no quiere. Entonces no importa, porque solo aquí vamos a estar nosotros. Tengo mucho en la bolsa. Dame pues. Hola mi gente, vamos a caminar. Aquí estamos en Chess. Miren, escuchen. 4 le mandé. Silencio. Ajá. Está bien. Mi gente, buenos días, escúchame, ¿entendido? Es que perdón, así, no importa, pero solo miren.
¡Yujú! ¡Yujú! Cállese, cállese, cállese. ¿Alguien hay ahí? ¡Yahoo! ¡Yahoo! Nos vamos pues ya. Como ya aquí estamos en YouTube, entonces aquí ya nos vamos. Entonces solo como me voy a subir, espero. Por eso me estoy moviendo ahorita. Entonces ya nos vamos, ya aquí estamos en Chesh, aquí nos vamos ya. Aquí pueden ver en YouTube o en Facebook, ahí puede conectarse en Facebook. Entonces, como tenemos que miren. Genipahui. Ahí están mis papás, mi mamá. Ay, perdón. Miren, solo perdón decir eso, pero solo estoy bromeando. Entonces, como aquí está la casa de Don Carlos Pineda. Mentira. Ay, ¿viste? Como solo estoy bromeando. Ya tenemos que aquí tenemos que caminar y tranquilo, tenemos que hacer tranquilo. ¿Se acordaron que a veces cuando dice Spiderman, ¡pla! Me caí yo? Entonces solo estoy bromeando. Pues ya nos vamos para Huacatán, Huehuetenango. Ahí, pues saludos para ustedes que están viendo a Huacatán y en Chesh y en Llano y Estados Unidos y USA. ¿Saben qué es USA? Es Estados Unidos. Y también en China pueden ver mis canales y a ver si yo voy a ganar un premio, que son unas cosas así como voy a grabar con una cosa así. Miren para arriba, qué bonitos son los árboles. Miren también, miren, bien bonito. Miren también el durazno que aquí sale en Chesh. Aquí pueden visitar y pueden traer su durazno aquí. Ya no compran allá en el mercado porque no sirve, solo tiene veneno, algo así. Como dije yo, pues como ya nos vamos allá arriba, va. Nos vamos para arriba. Me confundí, yo pensé que allá. Oh, más peligroso esto. Oh, no puedo subir. Ahí está. Entonces que ya saludos para ustedes y ya están viendo en YouTube. ¡Hala! En YouTube. Entonces como tenemos que aquí tenemos que grabar. Ay. ¡Ah! Tenemos aquí la gente. No se vean, no problema ahí. Vamos. ¿Se acordaron que a veces, miren, esperen? Es que vaya a esperar un poquito, don Eugenio. ¿Se acordaron que a veces que hice yo que a veces el que me Spiderman, va, me caí donde está la tierra, ahí nos caímos y tenemos que descansar un ratito. Bueno, pues ya me voy. Entonces suscríbete, dale like, active la campanita, así que hasta pronto.